Tipra Mothani Supremo Bubagra Pradyot Kishore Debbarma tini noyungmao phai sokpai kheno kwtal joining rwnairok nasingwi tongsoknairokno bo lamsogwi naharkha Bubagra risa tei banarok yapharwi. Koktwma wngkha Samonu Mohila Morchani President Mayabati Chakma tai agini Samonu tai Koromsorani President rokno twiwi kwbangma voter tini Bubagrani nok noyungmao phaiwi Bubagra bai malaikha tai borokno lamsogwi naharkha. Bwskango TTAADC ni chongbario agini slai teibo kwbang seat manwi jeswk phano hapang khapinai hinwi sai khwnarwkha Bubagra tai je borokrok kwrwi kwrwini ereng ereng kok sawi tongo, bini kokno ang phirokna nangya. Tai tumungno bwskangni 2026 bisio Tipra Motha tonglak hwnwi Bipin Debbarma samani kokno swngmani yagulo Bubagra sai khwnarwkha. Obo hai bwskangni election o ticket mana bagwi kok sanairokni kok ang phirokya. Tumungno hasteni montri okra eba Home Minister o kokno sakhe ang a kokni kok phirokmung rwkhamu hwnwi kok pherwi thangkha Bubagra, tamni hinba obo hai bwskangni ticket mana bagwi simi se kok kotor kotor sai tongbaio, obo hai party rogo hwnwi sai khwnarwkha Bubagra. Abo hai kheno bwskangni TTAADC ni chongbarino twi kotor kotor kok wnglai tonglaimani mangpili o Bubagra swbai rwkha, abo hai hasingni twi rukungo hasingsa bai ha kuchuk swnama hairokno bokhogwi rwkha Bubagra. सामोनू और करमसरा से आए हैं ज्वाइन करने, क्या बताएंगे? क्यों, मतलब वो लोग अपने आप आ रहे हैं तो क्या कहना देखो, एक बात क्लियर है कि कोई भी कुछ बोल दे, लेकिन त्रिपुरा में तिपरा को छोड़ के और कोई पार्टी नहीं है जो तिपरासा बुकुंग बारा के लिए बात करता है। ये बात क्लियर है। और लोग कुछ भी बोलना चाहे, हमारा सपोर्ट गांव में है और आज भी हमको कोई हिला नहीं सकता अपने एरिया से। ये लोग आए हैं मिलने के लिए, ज्वाइन करने के लिए। मैंने इनको बुलाया नहीं, ये लोग अपने मन मर्जी से आए, इन्होंने ज्वाइन किया है और मैं इनको स्वागत करता हूँ। Lamsogo, phai kaham। और आने वाले दिन में आप देखेंगे कि कोई भी लीडर कुछ बोल दे, लेकिन जो ग्राउंड में एक्चुअली सपोर्ट है, जो गांव में सपोर्ट है, वो हमारा ही है और हम नेक्स्ट इलेक्शन में और भी अच्छा करेंगे 2021 से। लेकिन जो Yesterday, Janjati leader of the January 2020. ठीक, ठीक। आप उन लोगों का, आप लोग इन लोगों को क्यों इतना सीरियस लेते हैं? मत लीजिए इतना सीरियसली। आपका भी वक्त नष्ट हो रहा है। ये बात अगर chief minister of Tripura बोलते तो मैं उसको रिस्पॉन्ड करता। ऐसे छोटे वोटे लीडर्स का बात को मैं रिस्पॉन्ड नहीं करता हूँ। उसके लिए मेरे पास बहुत लीडर्स है जो उनका जवाब दे देगा। चीफ मिनिस्टर ने अगर ये बात बोला होता या होम मिनिस्टर ने ये बात बोला होता, तब मैं इसका जवाब देता। मेरा चीफ मुख्यमंत्री जी से रोज़ बात होता है और हमारा अच्छा रिलेशनशिप है। नीचे के लोगों को खुद को टिकट चाहिए, तो टिकट के लिए वो लोग उल्टा सीधा बात करेंगे, लेकिन ज़मीन में क्या है, मीडिया भी जानता है, हम भी जानते हैं, मुख्यमंत्री भी जानता है, आईबी भी जानता है, सब जानते हैं कि ज़मीन में असलियत क्या है। बस। Why this violence repeatedly happening? People want to get ticket, na? So if they don't create problem, if they don't give media bite, if they don't create some problem, how will they get importance? So we should not react to them. We should just do our work and concentrate on a peaceful Tripura, on a development model, and for the rights of the Tiprasa people, which is why Tipra Motha has been created. So we will concentrate on that. These people want tickets, so they will create for their own value, own importance, but we should not give them so much of importance. ठीक है? Thank you.